Haia, enw wedi Lwri Davies a dwi yma yn Llechwedd Slate Caverns. Da ni yma yn y caffi lle mae yna ddigon o leia 100 o bobl gallu eistedd lawr yma a da ni'n cynnig bwydydd gwahanol, bechdana, cacena, te, coffi, bob math o bethau. Mae yna boards fyny fan cwll lle da chi'n gallu dewis beth da chi eisiau ei fita ac mae croeso cynnas i chi gyd dod yma. So, da ni'n cael ein bwydydd ni o cwmnïau lleol. Da ni'n cael Lobscows, hwnna ydy'r reseit mwyaf poblogaidd sydd gennym ni ar y funud. Da ni'n cael ein cacena ni o Sugar and Spice sydd yn boblogaidd iawn hefyd. Ac da ni'n cael caws sydd wedi cael ei maturio dan ddaear yma a maen nhw'n prynu fo fewn. A da ni'n cael tasters, bobl yn dod o dan ddaear sy'n dŵad i mewn i yma i drio'r caws gennym ni. Yes, down you go. So, this is where the cheese is kept. Well, some of it anyway. Can you see the racks? That's where it's stored because the temperature never fluctuates up and down. It's usually 7 degrees Celsius. And also the humidity, they reckon it's good for cheese. And then it's taken up and sold in the shops here on the premises here. Hi, enw fi di Sioned Humphreys. Mae gennym ni 6 glamping pod yn fama yn Llechwedd Slate Caverns. Maen nhw'n dal fyny at 5 neu 4 bobl per rei. Maen nhw'n mond dymas mae hefyd, ond maen nhw'n boblogaidd iawn gennym ni. Da ni'n rhoi fatha fasgiad groeso yn nhw sef o cynnwys Cymraeg, bisgedi a te a felly. Mae gennym ni nifer o cyflenwyr lleol. Gennym ni map sydd yn pen draw y caffi sy'n dangos lle da ni'n gael ein cynnyrch snio. Mae'r map yn llawn cynnyrch lleol, bob dim yn dod yn lleol ac mae hwnna yn boblogaidd iawn i'r bobl sy'n dod yma, i'r ymwelwyr dod yma a mae nhw gyd yn dod mewn a dydwch bod yna giw neu beth. Mae'r map jyst yn cymryd sylw nhw ac maen nhw yn dod at y til a gofyn am y cyflenwyr lleol yma a pryd da ni eisiau sôn amdano y cyflenwyr, maen nhw'n really enjoyo'r topic sôn amdano nhw.